Sini didi, mga kawaray, an pagbulad san amo pa, san paray diyan sa Bigo, mga kawaray, sa kalyo. Diba? So, parayo an Bigo, mga kawaray, kay nagbulad sila sa kalyo. So, ayun, mga kawaray, grabe, halaba na anay hin mga kalyo didi sa amo sa Barangay Bigo. Na, oo. Yun, mga kawaray. So, yan ang mga bagong update natin dito sa Barangay Bigo, mga kawaray. At salamat, mga kawaray, sa mga nanonood sa aking vlog, sa aking mga followers. Thank you for watching sa inyo lahat. God bless us all.